Hezamara Adi Blog by Khobjagnai Ashrai Hati Ganani Jilikma Hatai JB School Ground Tini Shongtajaka Annual Sport Khongchisni School Logno Tuyui or Annual Sport Panda Shongtajaka Aro Dal Bidal Thungmung Bataimung Panda Rock Luajizaka Borokathal Circle IS Nibishing Khobjak Watluk Tuitu Titi Edisni Luajimong by or Annual Sport Shongtajaka Pandawa Narwayangi Fai Manjak Faika TTA Disney Rung Bidigni EM Rabindra Deborma Subjournal Chairman Binoy Deborma Tai Social Worker Bukuk Pritilota Deborma no Khoboi Nitokumar Deborma Tai Inspector Watluk Tuituni Yano Hambai Margo Tan Bagai Hinkai Tini Sung Khub Joraka Hamanka Proti Bosur no Annual Sports Clayo Inka taklai sini Watluk Tuitun Inspectorate ni mane andaro je kaisa chaita circle tongo obongkai Borokathal circle to Borokathal circle ni tini annual sports tini 12 tarik January 2024 to obo chaita circle nong nai kai o IS ni bisingo obo no puila tini annual sports clayo gagai tini jeng orbo prai sini 17 ta school o school ni Jotto teacher, Jotto student, Jotto no boro participant khlaika, orono bong tini attendance, oro tini khela paimani yagulo, orono boro ni je school mani tuoi, khejari rok tini chalai nai, tini to shonibar shukrobar din. Gai sini teacher rok ni oro attendance nai, chhatro ni Jotto no khaibai nai, gai tini jeng o je khela khlaimani uddesho gai jeng lekha pora simi khlaima baya. Jeng lekha pora strai khlaiman logi sini sakno kahamton nanang thajing angkok no saka je sini sakno bupradi sakno jangiridi sak kahamtong di jeng doctor ok saw naijak kangka kai you do exercise kai exercise khaidin saw sudu bitin simi bo prescription ya exercise kri mane no nang sak durbol ngai ka strai porinan thangka kai bin sak mang kaham nango awni bagai strai rokno seng tabuk ni simino school ni bisingtei khlai jeng bono school of practice khairibo erpore jeng competition to competition mane no ikoto sports annual sports bosro waisa tabuk buskang February kaino bongni annual exam ngai aboni sekangno jeng dakti khlai jotto chatta circle no school wise khaimania gulo chatta circle no circle wise jeng annual sports khlaina ni chaitogui tongo kai kha khlaio sini yango je westo je inspector tongo khomolung mandai tai watlok tuitu inspector to orono first sini annual sports khana ne angkha khlayo angka jottono khlaitun ani koimong kai jotto jagano srai rokno sung sakmang kaham tondan hingka kai sung borokno kaham khlayo school sung practice kharina nango exercise khlaina nango khair kahangkai bong sakmang kaham tongnai pora suna khaitani bo borok fan mannai haita jeng biam khlaimani karon kahangkai jeng biam khlaipai kahangkai sini sak jangri jagai jeng mairok bok khuyo appetite ngo appetite mayok khunyani kahangkai jeng sakno lori nanango gobangma borok naidi je samung khayaro agotla tongnai rok khonongkha ba nogo tongnai rok khonongkha samung khalaya pok khlai tongnai rok borok maichai menya borok maichai menya hangkai borok tamung druk durbolong thango olokhaini rugromoi doctor thango thangkangkai sawo doctor tamungkha hangkai maichai meya appetite ingya khuda ingya hangkai doctor saka nang biam khlaidi tai kono lama koroi biam khlai ke na je kamini bororo barbalo samung khlayo hatano watano nogo samung khlayo khasigo pailaya kintu borok mai kabang saimano kintu nai mani sini samung khaya tongnai rok sohor pangtung kami pangtung etlo mai kisa jaw borok tambagai borok khudangya aboni bagai srai rok no bo borok porinani ke fan nango a fan mana ni ke jeng borok no o biam rok khlairina nango exercise khlairina yam bagai jeng o annual sports jeng bosro waisa khlairina mo khlajaman thangke moza mo khlajaman thangke moza khlajak o thaingkai tabo inspector of schools watlok tuithuni andaro kaisa school tongo jilikma hatai JB school o school ni thungno rwngnok khlawono o tini annual sports khlajak sanni sini mo
ani mungkai Nitya Kumar Debborma, Inspector of Schools, Watlok 2 TTADC. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ, গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা। হাম্বাই গুরু মশলা সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ। হাম্বাই গুরু মশলা। যদি কেমিক্যাল ফ্রি, কালার ফ্রি, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুরু মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুরু মশলা।